Hai no hai lam sogo khajani takote buku songrono somong channel tini ke tui phaijoka a songna ni na hade a kabangma o a hangke katla bahan obono tabu poriskar kai sunai একদম পরিষ্কার করে শুনানি বেলাইন দরকার আনকে অনেক বারবার শুনা নাঙ্গো একে আবনো সুই নাগরে নাই তাবুক নাহা দি আসে সুই ন সংনানি বাগে আং না খাতায় বাকি ন খাই তনি তন খাতায় অর্ধেক ন কে তাও বাজি না বাগে সম কিসা রে নাই অম্পরে খাই সতৈ রে নাই sutei bai mane yagulo ang kisa lebu butui ri wano lebu khaksani butui jotono ri bai nai obo haike lebu butui ri chakai ta ar kara kara ngai nai baza seri chakai bo kheno thogo khisu hai ingu kisa khena aram nango angkai kheno thokjago inga obono lebu butui ri mai yagulo angkai mix khanyai jotono kaham kai mix khanyai jotono lebu butui ro phanang bai nai te sutei somrok bebang phanang bai nai kaisa kanya obo haike no হুই সুতিরক ফানাংনাই যতন অব হাইকে এনকে ফুলবাই মানে ইয়াগুলো বনো 5 মিনিট রেস্ট টনি টনাই 5 মিনিট ইয়াগুলো বাজি মানে লেবুর জাংকা বেশিক্ষণ টনি বসাইয়া আব হাইকে না হাদি বুলই না বাইকে যতন গে রেস্ট টন মানে ইয়াগুলো আং তাবু কারাই বক্স হানাই কারাই বক্স হাকানা হাদি থকটুং খাংকাই ন আবাজি সিনাই thok tungi heke ba tabo atruk khai kaisa kai nyori ruwana tam bagai ke thok rasa na sabon bagai oba heke no truk khai ri bai nai a ekdom kotor ni bagai mane kasarti khai rakha ta haipan cha torui tong kasarti raphana se asa kotor gamo heke no phone bri rekha phone bri maya gulo kisa tola sak sama hainu khangka ang ta phirogi resine ano mo heke no kasa khai kisa baji na sinai te kaisa no phirok ri rwana na hadio mo haike phirok rka yango a baji sininggang kai ang ta umi khiteng ready khainai obo haike no a no baji bai sinai na hadi ang na kharo mi khiteng kangrong thai burei kangrong ta katal khena nongkhori tongo bazaro ke tomato thainai te aluk tui burei obo no rabai gerenai নাহাদি রাওই না খাও বো হাইকে একদম কলো খাইনা যতন রাখা টমেটো নব কাঁকড় নব তাই আলু নব ওবনো তাক পরিষ্কার কে শুনানি বেলানো দরকার এমন বাগে গে নাহাদি টমেটো বুসলাই রং রগলাক টমেটো বুসলাই ন যতন খিবিরে নাই অব হাইকে নাহাদি অব হাইকে পরিষ্কার কে না নাই তা টমেটো ন বুসলাই রিয়া যতন বুসলাই ন খিবিরে বাইনা আব হাইকে ন কাহামকে পরিষ্কার কে বার mikitano 2 bar suwana na hadi suina baikha ready ka songnani bagai getayango na khang mosok ta pheko goite berma bokro khibe bopor theke na kha pias na kha hasing na kha ekdom abo baji baikha tak songna digi thangsinai jotono ready kha ekdom parani style kai songnai tini mui ekdom para rongni borok hingkai amuyo berma riya sa saya abon bagai gangkhe reja gya ga thogo nang pias rekha tarpore khe mosok thang rekha obono tabo kisa chaksi khlainai ga angkha amui rogo berma ro asra jaya ta angkai nana songrok angkai borok berma reisa bo risumrok riyango abo hai gang tini abo hai kena songnai ang risumrok riya ge tabo moso bai pias chaksi sing hai angkai berma ri rekha berma thogo rekha be tartari no goli thango gaobono tabo ri bai khe tang mikhiteng ri sinai mikhiteng rui kisa thogrok bai mix khaina granai oma haike mix khanya kuno somrok sutiro riya kho ta mix khaibe ke renai ta ab haike nahadi যতন মিক্স খাইবে কিয়া তাবুক গাঙ্কাই কিসা সম রে রেসিউনা সম 1 চামচ রেখা তাই কিসা রেইরওয়ানা কারণ মুই বতই খাইছে চানা বা বন বাগৈ বতই গোবাং খাইছে চানা বা রেখা কে সেতে 1 চামচ রেখা পরে কে তাবো জিরা পাউডার 1 চামচ রওয়ানা তাই কোনো রলিয়া তাবো হাসিং গ্রেট খাইজাংনো রিসিনা হাসিং কে থগর রলিয়া তাম বাগৈ কে হাসিং খামগাং কে মুই খাওই থানাই যাবন বাগৈ মুই খিতং জরবাইনো আং রেখা पाउडर मसला बे बाक्सा रखा था अब हाइके न मिक्स खाइबै ता बनो खलबै तनाय टमेटो न फुनाय माने टमेटो न गलेरनाय बिन बुटै रं नखरनाय अब हाय गेता मिक्स खाइबै मे यागुलो बनो खलबै रेनाय खलबै रे माने यागुलो फाब रक फाइके अंके किसा खुलुगै नायने बाहाय अंखा नाहादि
टमेटो गलिनानै सुरुङै थांका नरम नरम बाइखे टमेटो नम ताबु काहामके गलि तैसे हाय खलबैरेनाय काहामके टमेटो न गलिरेनाय kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel o katalangui tongkha kai norok ani channel no subscribe khai redi tai ani video norok naijagai tongkhai bo norok like redi tai share khai di nong ni friends tai family rok no norok ni hamjama ang belai no nango tai norok ni hamjangma bang belai no nango norok ano comment rok bo sidi comment norok kaham kham ano simani bagai ang kheno khasrango abo haike norok ano comment siata tongdi ta comment rok sidi belai no hambai gena hadi oba haike nang tomato gole re na kha angka tak tai strapsa songoi ton grenai songmani yagulo ang mui butiri renai na hadi thok simi se kasai tong siung ka jorawa ang mui butiri rekha mui buti kabang makhani rekha ang buti khese tini sanani hinai tak bono butiri wi koli re ma yagulo bono kutuk rekai kutugui phaike angke ari renai karan mi khitang to muya kho bo banyo munai te ani ros bo nongkhornai bon bagai tabo jorawa ang ari re bai sine je baji jagno ari re bai kha ari wine bono kaham ke kutuk renai omo hai abutui belai no kothok karon tomato ganang hingkang kai belai no mui butui rok thogo angkai belai no thokjago tomato nang belai no joto muyo nang rui jao ta thokjak mani bagai abo hai ke nahandi tabu rui rekhang kai kaham kai kutuk renai bono ano kutuk mani balo khangkang kai kisa koli nai kha kai kisa alu rok bo mun kha a rok mun kha joto no ke tabu som kisa sanai nai girenai som nang mani thik nong kha ang to som kopra bachaya ba angka ban bagai ke tak tai srapsa kuturi ton ganai kutumang hingkai na hadi buti kisaranan naima haing khang ka tabo jorang hor of khai rekha horok khai rekha na hadi muni se thangka saima khan norok tabu nong thani kasi mosla blai tongkhai norok reimano haike donya blai tongkhai bo norok reimano kaniya o khakun phana kore haipana som chana nai mane belai na kothok kha kha khayo norok buji mangkhana ang kangrong rok bai a songmani no tini ni bage singnang sitang taisa norok bai haino hai malai phinai next video o jotono no hambai haino hai